Nah, jadi ria kita ini bisa sebelum beramal itu selesai dah, kada ada artinya. Ria ketika beramal bila cepat dihindari selamat. Nah, ria sesudah beramal ada dua pendapat ulama. Ada mengatakan tetap utuh namun dia berdosa, ada yang mengatakan gugur jua itu. آل النبي ذريعتي وهم إلي وسيلتي. آل النبي ذريعتي وهم إلي وسيلتي. سلام سلام عليكم على النبي. Jadi orang yang beramal saleh suka bahwa mengenal akan dia oleh manusia dengan demikian agar manusia bisa membesarkannya, manusia berbuat baik kepadanya, maka itu orang yang ria, orang yang jahil, orang yang gemar pada dunia. Nah, ria ini ada terbagi tiga macam. Ada ria qablal amal, ria sebelum beribadah. Yang kedua ada ria halal amal, ria ketika beribadah. Nang keempat, yang ketiga ria ba'dal amal, ria sesudah beribadah. Yang pertama tadi ria sebelum beramal. Nya sebelum memulai ibadah, dalam hatinya sudah ada betunggu handak mencari perhatian kepada manusia, mencari perhatian kepada makhluk. Nah, ini ria sebelum beramal. Inya sebelum mengeluarkan duit bersedekah itu sudah ada dalam hatinya, sudah ada dalam hatinya bahwa aku bersedekah ini supaya diketahui orang. Nah, supaya dianggap orang aku ini pemurah. Nah, itu ria sebelum beramal. Lalu inya bersedekah. Nah, ini jelas sudah sedekahnya ditolak oleh Allah. Jelas sudah sedekahnya ditolak oleh Allah. Karena ria ini berdahulu sebelum amal. Sebelum inya sembahyang, dalam hatinya sudah ada keinginan bahwa aku nak sembahyang nah, nyaman aku dipadahkan orang penyembahyang. Aku nak sembahyang nah, supaya aku kena diberi orang ini. Nah, itu ria sebelum beramal sudah ria, maka itu jelas sudah amalnya ditolak oleh Allah. Yang kedua, ada ria ketika beramal. Ketika beramal. Nya waktu sembahyang itu, waktu membaca Quran itu, waktu hendak menuntut ilmu itu memang karena Allah, kada ada tujuan lain. Tetapi di tengah-tengah perjalanan ada orang tahu inya sembahyang, lalu hatinya ini tambah semangat. Nah, inya sembahyang tuh ikhlas karena Allah, membaca Quran ikhlas karena Allah. Rahatan membaca Quran ada orang tahu, ada orang liwat bahwa inya membaca Quran, lalu hatinya ada semangat. Nah, itu ria ketika beramal. Ria ketika beramal ini apabila cepat kita buang, maka amal kita selamat. Sama macam kita sembahyang umpamanya. Kita sembahyang kaguguran najis. Nah, kaguguran najis nang kering. Gugur ka baju kita. Kalau kita lakas kita buangi, kita kipikakan, nah, sembahyang kita selamat. Sembahyang kita selamat. Nah, sama ria, rahatan sembahyang, kita handak sembahyang itu ikhlas karena Allah. Kita handak bersedekah tuh ikhlas karena Allah. Di waktu kita melaksanakan itu, ada orang mengetahui, lalu kita nih asa himung, lalu kita nih asa macam-macam. Lalu kita tegur, "Eh, itu kada boleh ikam, ikam ria kaya itu ngarannya." Nah, tegur dengan demikian, kita teruskan ibadah kita, itu ibadah selamat. Nah, diterima dengan baik di sisi Allah. Nah, yang ketiga, ria sesudah beramal. Inya handak baamal ikhlas karena Allah. Waktu beramal pun ikhlas karena Allah. Selesai sudah. Bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun dah ikhlas. Tapi di belakang hari diriakannya. Diriakannya. Nah, artinya aku dahulu ikam sembahyang itu tiap malam tuh 1000 rakaat kawa dahulu. Lagi aku sihat dulu sembahyang 1000 rakaat kawa. Dikisahkannya itu dengan kisah, tujuan mengisahkan itu agar diketahui orang. Nah, tujuan agar diketahui orang. Maka ibadah kita yang udah ikhlas itu berpuluh-puluh tahun itu menjadi hilang, ujar pendapat sebagian ulama. Sebagian ulama yang lain mengatakan ibadah tetap utuh tapi berdosa waktu kita mengisahkan itu. Nah, ada dua pendapat. Satu pendapat ibadahnya hangus walaupun 10 tahun udah bagus ikhlas, tapi karena dikisah-kisahkan lawan orang dengan tujuan hanya sekadar memberitahu orang, nah itu ibadah yang ikhlas tadi jadi gugur. Itu satu pendapat. Pendapat yang kedua, ibadahnya kada gugur tapi dia berdosa dengan riaknya itu. Kalau kita mengisahkan ibadah nang ikhlas, mengisahkan ibadah nang sudah bagus itu, tapi tujuan kita bukan hanya sekedar memberitahu, tetapi untuk menggairahkan kepada orang agar mereka beribadah seperti itu, itu bukan ria. Misalnya, nah ikam bagus sembahyang tuh semalaman tuh 100 rakaat, itu bagus. Aku macam itu tiap malam. Nah, supaya inya ini tergerak hatinya untuk macam itu. Nah, jadi mengabarkan itu tujuan supaya inya gemar, bukan tujuan itu hanya sekedar memberitahu. Nah, itu kada ria ngarannya. Ikam sembahyang, aku nyatakan semalaman 100 rakaat, semalaman 100 rakaat. Rajaki murah, hidup ikam nyaman. Nyatakan sembahyang 100 rakaat semalaman. Aku tuh amalanku nih tuh. Nah, itu amalanku 100 rakaat semalaman dikisahkan. Tapi tujuan mengisahkan bukan memberitahu, bukan hanya untuk mengisahkan semata, tapi tujuan supaya inya ini hakun menuruti gawian itu. Nah, itu kada ria ngarannya itu. Itu boleh aja itu. Nah, jadi ria kita ini bisa sebelum beramal itu selesai dah, kada ada artinya. Ria ketika beramal bila cepat dihindari selamat. Nah, ria sesudah beramal ada dua pendapat ulama. Ada mengatakan tetap utuh namun dia berdosa, ada yang mengatakan gugur jua itu. Di antaranya yang mengatakan gugur itu adalah Imam Sufyan Ats-Tsauri. Dia mengatakan bahwa gugur. Nah, Sufyan Tsauri pernah bailang ka wadah urang nang sugih. Bailang situ. Lalu jar nang urang sugih ini mangiau pembantunya. Pembantu kiau. Nah, sini pembantu. Ini surungi tuan guru ni lawan makanan-makanan. Ambil piring nang naik haji, ambil piring, ambil cangkir nang kutukar di Makkah nang naik haji aku nang pertama ni tuh. Nah, bekisah. Jadi surungi ni tuan guru lawan makanan, minuman, pakai piring nang bawaan di Makkah naik haji ku nang pertama nitu nah. Nah, jar nang bekisah nih. Jar si sugih nih. Lalu jar Sufyan Tsauri, nah maka orang itu menggugurkan hajinya. Nang pertama gugur, nang kedua gugur hajinya. Karena dikisahkan. Jadi mengisahkan amal kebaikan yang telah lalu kepada orang dengan tujuan hanya semata-mata mengisahkan. Nah, kalau ada tujuan-tujuan positif itu menurut Sufyan Tsauri gugur ibadah itu, pahalanya hilang. Ada kelompok lain tetap utuh tapi berdosa. ومن عمل الصالحات وأحب أن يعرفه الناس بذلك ليعظموه ويصطنعوا إليه المعروف فهو مراء جاهل راغب في الدنيا. Barang siapa yang beramal saleh dan suka bahwa mengenal akan dia oleh manusia, agar mereka mengagungkan, mereka berbuat baik kepadanya, itu orang yang ria, orang yang jahil, orang yang gemar kepada dunia. Li'anna zahida, karena orang yang zuhud itu, man lau aqbalan nas alaih, orang yang jikalau berhadap manusia atasnya bita'zim, dengan membesarkan, wa badlil amwal, memberikan harta, lakana yu'ridu an dzalik, niscaya dia tidak peduli daripada yang demikian, wa yakrahuhu, dan dia tidak menyukai yang demikian itu. Orang-orang yang zuhud itu orang-orang yang tidak menyukai dunia yang didapat dengan mengandalkan ibadahnya. Wa hadza yatlubud dunya bi amalil akhirah. Sedangkan ini orang tadi mencari dunia dengan amal akhirat. Mencari dunia dengan mengandalkan amal akhirat. Faman ajhalu minhu, maka tidak ada orang yang lebih jahil daripadanya. Wa idza lam yaqdir 'ala zuhdi fid dunya, apabila dia tidak mampu atas zuhud pada dunia, fayanbaghi lahu ay yatlubad dunya minal malik laha wa huwallah. Bila dia tidak mampu atas zuhud pada dunia, maka sayugianya dia itu minta dunia kepada pemiliknya, yaitu Allah Ta'ala. Mun handak jua mencari dunia, cari lawan pemiliknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna qulubal khalaiq biyadih, karena hati manusia-manusia, karena hati makhluk tu di tangan Allah. Allah membukakan hati orang untuk memberikan ini. Allah yang membukakan hati orang untuk menyelamatkan kita. Allah yang membuka hati orang untuk memberi manfaat kepada kita. Itu di tangan Allah hati manusia itu. Jadi kalau kita handak jua, minta kepada Allah. Jangan minta kepada manusia. Fa inna qulubal khalaiq, karena hati manusia itu biyadihi, di tangan Allah, yuqbilu biha ala man aqbala alaih, menghadapkan Allah dengan itu dunia atas orang yang berhadap atas Allah. Allah menghadapkan dunia itu atas orang yang berhadap kepada Allah. Ujar Tuhan lawan dunia, sesudah Allah ciptakan dunia, ya dunya ukhdumi man khadamani. Wahai dunia, ujar Tuhan, engkau berkhadamlah, engkau tunduklah kepada orang yang berkhadam kepadaku. Nah, jadi dunia ini disuruh Allah bahadam lawan orang nang bahadam kepada Allah. Jadi mun kita bahadam kepada manusia, dunianya lari. Tapi kalau kita bahadam kepada Allah, Allah menyuruh dunia supaya berkhadam kepadanya. Nah, jadi mun kita handak dunia jua, lawan Allah aja mintanya, lawan Allah aja perhatiannya, jangan kepada makhluk. Karena hati makhluk ya di tangan Tuhan jua nang membukakan menutup hati manusia itu. Yuqbilu biha ala man aqbala alaih, menghadapkan Allah dengan dunia itu atas orang yang berhadap atas Allah, wa yusakhiruha lahu, Allah menundukkan dunia, lahu liman aqbala, bagi orang yang menghadap kepada Allah, fima yasha, pada sesuatu yang menghendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Wa ammal hasadu, yang ketiga daripada maksiat hati yang jahat itu adalah al-hasad, iri dengki. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي.